Tangsalni horo Takarjala thana bai khobjak Jabra kamini amchaio khungsa number kwrwi pulsar bike accident wngwi patimung thaio no thwikha khorok ni tiprasa sikla belai speed khlai bike salukmani bagwi no abo hai patimung patika hwnwi saimankha lama ganani buphango thutaikha borokni bike o patimung tangsal horni 1:30 pm rogo wngano hwnwi saimankha amchaini lukurok patimung no nugwi Takarjala thana koktoma horka koktoma manwi patimung thaini borok no khosawi Takarjala primary health center o talangka police sakam nogo talangmani yagulo doctor rok check khlaimani yagulo borok no thwikha hwnwi saklai rikha tabo khona a sikla khorokni ni sinimung manyaku hwnwi saimankha amchaini lukurok kebo wansuka o churai rok hamya samung khlaimani yagulo belai kheno speed khlai bike salukmani bagwi no accident wngkha hwnwi kha khlailaikha. Bureau report khorok.